Lucas y el bosque de los colores perdidos. Había una vez un niño curioso llamado Lucas, que vivía en un pequeño pueblo rodeado de montañas y bosques mágicos. A Lucas le encantaba dibujar, pero un día los colores de su caja de lápices desaparecieron. ¿O no? ¿Dónde están mis colores? ¿Quién se los llevó? En ese momento, una mariposa brillante apareció por la ventana. Lucas, los colores han huido al bosque de los colores perdidos. Solo tú puedes encontrarlos. Sin pensarlo dos veces, Lucas siguió a la mariposa hasta un bosque lleno de árboles grises y flores sin color. Allí, conoció a extraños amigos. El color verde se fue porque nadie escuchaba a la naturaleza. El azul se escondió porque la gente olvidó cuidar el cielo y el agua, y el rojo está enojado porque ya nadie juega con alegría. Lucas decidió cambiar eso. Plantó flores, cuidó del arroyo y compartió risas con los animales. Poco a poco, los colores empezaron a volver. Gracias por enseñarme a cuidar el mundo, amigos. Y así, Lucas regresó a casa con su caja de lápices llena de colores y con un corazón lleno de amor por la naturaleza. Y recuerda, pequeño explorador, los colores más bonitos aparecen cuando cuidamos lo que nos rodea.